khan jai thakibo, to message hunibo, gana kuribo, kiman excited na. Hello, hi guys, to once again welcome back to my channel. To sob manu ke Isor salam janai di ase. To sob manu ke good morning kurna janai di ase. To aji tu Easter Sunday ase. To manu khan tu bishi bhag aji tu girja bi jabo. Hoile moi tu jabo koile bi upai nai. Olop hilise koile aro pet bikhai jai. Hili bole bi napare. Ketiaba upor phale, ketiaba niche phale, ketiaba side phale, ketiaba enika sob jaga te, jaga jaga te, time time te enika ching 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 na pura gao ke murai de, enika bikhai de. Etu karne moi tu jabo tu naparibo, etu karne moi bi ekta aro video soto hoile apni ke bi share kuribo niki koina video ekta banai na ahi ase. To etu video bana tu ekdum khushi la din ase moi laga. Moi karne bishi khushi din ase. Kile mane etu khushi ase koile tu apni khan ke bi share kuri dibo. To first of all, to friends, family members khan, moi laga, moi ke aji, moi ke shuru te pra aji tak te enika support kuri dina, enia moi ke uthai dia manu khan karne bishi bishi thank you kurna janai di ase, aro Isor pra bi blessing dibi kurna etu bi janai di ase. To mane moi YouTube account khula, etu itya just etu la channel te YouTube account khula tu 2021 31 March te moi starting kurise. Starting kuri na enia kurna journey tu moi zero subscriber pra moi starting hoise. Zero subscriber pra moi enika struggle kurna utha tu apni khan la mo, apni khan pra moi ke support kuri dina aji tak te moi ke 2K uthai dise. To 2K uthai dia karne apni khan ke bishi bishi thank you kurna etu bi janai dia. Etu kile enia hoise koile tu apni khan la support pra ase. Apni khan la support nai koile tu moi tu eku kuribo naparibo. First of all, apni khan la support pra moi enika 2K uthise. Aro moi screen play te moi dikhai dibo, moi kini kiman uthise etu na exactly moi apni khan ke dikhai dibo. To yate ase 2K.31. Dikhibo niki? 2K.31 uthi na ase. Aro to sabi guys, apni khan ke bishi thank you kurna etu janai dia. Aro second te moi ke enika kurna, to moi shuru te pra enika YouTube journey te start kuri na utha te, to moi ke mail aise, mail aise, mail aha tu apni khan bi puri bole moi screenshot, screen play kuri na moi hali dibo, tate apni khan sai lobi. To kinika ase etu khan na. To etu ase moi ke mail aha na, moi photo shoot la bi moi dikhai dibo. To moi yate congrats ke pame, you can now apply to the YouTube Partner Program kurna na, enia kurna email aise. To moi laga to etia tu apply kuribo mane monetize kuribole time hoise. To apni khan laga support, apni khan laga morom pra moi aji tak enika uthise. Hoile bi moi apni khan ke kali porsu ekta kotha koa, ekta jaga te koa nisna, moi la monetize hobo na nai, etu tu moi kobo napare. Kile mane moi laga already ekta, moi laga moikhan Google dashboard te pra gusi na moi la main setting te gusa jaga te moi la te warning kurna ase, mane etu kali porsu moi etu update tu moi update di dise, moi karne moi ke kile enika moi ke strike dise, enia hoina moi laga warning hoise na etu khan tu. To hoile bi to try kuri sabo. To apni khan laga pray support lagi ase, etu karne moi etu video apni khan ke moi la khushi moi apni khan ke share kuri di ase. To kile mane moi apply kuribole ja ase, apply kurise koile tu moi la te eku problem nohobole, etu pra bi success kuri dibole moi laga journey start, moi la journey shuru te pra etia tak utha te moi la success achieve kuri dibole apni khan bi pray kuri dibi koina etu bi apni khan ke madad lobole moi mangi ase. Aro moi apni khan ke moi YT, moikhan laga YT te pra dikha le te bi moi dikhai dibo. To YT te dikha moi ke enia poila yate apply laga te eku signboard na dikhe de, hoile bi etia enika ulai na ase. To etu te pra moi gusi na apply kuribo. To etu te process bishi ase, tin bishi process ase, charta pasta bishi kisim kisim la process ase. To etu khan tough ase. To moi bi try kuribo, try kuri na moi laga monetize kura la screen record moi kuribo, kuri na aru apni khan ke update di dibo. Moi parise koile bi, na parise koile bi, jodi to family members khan, moi laga sathi khan, moi laga bhai khan, moi laga didi khan, buini khan, to moi laga etu channel te moi jodi monetize kuribo para nai koile tu, moi etu channel tu aru nachola hoi jabo. Kile mane moi ke aru video upload kuribole option nadia hoi jabo, enia hoi jabo. Etu karne moi la auto ekta notun channel khulise koina apni khan ke update koi thaka la channel te moi aru tate continue kuri jabo. Tate mukbang channel ase hoile bi time time te vlogging dibo, enia kurina moi continue kuri jabo. To yate pra etu la channel te pra accept kuri loise, monetize accept hoise moi laga, hoile tu etu te journey start hobo. Nohole utu moi la mukbang channel te pra moi journey kuribo. To moi aru notun suru zero te pra aru struggle kurina uthibo lagibo. Etia moi je etu la channel te zero pra kiman struggle kurina uthise, uthi na moi etia stuck hoise. Stuck te pra moi laga etia monetize kurise koile exam dibo. Exam di na etu te pra aru pass hoise koile to olop enia uthibo, enia kurina enika uthibo na. Etu nisna to apni khan la support lagi ase, to apni khan ke etu khan pura share kuri di ase. To I hope aji to Sunday ase, Easter Sunday ase, sob manu bi girja te jaise koile bi bhal pra jabi, enia kurina sob manu ekelote, aru moi sob manu ekelote aji to manibo Easter Sunday. Apni khan girja te jaise koile bi, moi bi ghor te thakise, ghor te, moi la ghor te, moi la room te thaki na hoile bi moi bi manibo. To mane Easter Sunday kini ase koina. To manu khan to enika church te gana book loina jai thakibo, song book, Bible book loina jai thakibo, to message hunibo, gana kuribo, kiman excited na. Hoile bi moi to etu khan kuribole mon, hoile bi upai nai. Jabole mon, upai nai. Sathi khan la osor te jabole mon, upai nai. Kile mane moi la gao te problem ase, etu karne moi to upai nai jabole bi. To moi last te etu he kobo, to sob manu pra moi ke support kurina aha nisna, apni khan bi aru moi ke support kuri thakibi koina etu bi aru janai dia. Aru enia video moi la gao recovery hoise koile tu moi etia journey tu moi plan tu kuri ase, moi moto vlogging jabole etu Yangkhullen koina etu Manipur bosti te Yangkhullen te ekbar jana apni khan ke bi dikhai dibo. Moi bishi bhag manu etu Google post khan te, nohole Facebook khan te, enia te enia photo khan tu dikhi thakibo pare. Hoile real video, real te pra apni khan video kinika ase, etu la bosti kinika ase, etu la bosti kinika forefather time te banana ahise, etu khan moi jabo. To moi la moto vlogging content alag hobo. Mane aru tate jana bosti te gaonbura chairman khan ke enia dangor dangor bura bura khan ke kiba kibi ene ekjon ekjon ke kotha kura la vlog alag hobo. To moi enia plan kuri ase. To tai khan bosti tu ekdom pathor hill la bosti ase. Etu karne tate bi jabole moi bhabna kurina ase. To acha, kotha bi bishi lamba hoise, video bi bishi lamba hoi jaise. To yate moi la topic tu khotom kuribo. To next video, next content te aru log kuribo. To moi la monetize update hoise na, moi la monetize kuribo parise na kura nai, etu khan sob moi apni khan ke aru next update te moi hali dibo. To apni khan etu te sai lobi. To thank you, tata, thank you, tata, bye bye and Jai Hind, Vande Mataram. जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब ना बचा किसी का खौफ। अब शोहरत पाली मैंने, दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी के सामने टिकेगा कौन?